Bercanda boleh gini. Bercanda. Lu mau bercanda, boleh bercanda. Jangan gending. Pak, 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 jen. Pas. Barengan nih, jak mas. Ngesok. Jangan gede. Dadi berapa aja? Ngesok. Ada jangan suling, Pak, masih kenyal. Ah, sulingnya gini. Pak, Pak, yang wing gitu. Coba. Nah, sulingnya wing gitu. Kedengar gitu. Ulang, ulang. Terus ya. Ngesok. Siap-siap, oh. Oh, lama. Wow. Ya, gitu. Ulang, ulang, deh. Wah, sekali. Mumpung. Siap-siap, ya. Masih. Lama. Lama. Tembok membicara seorang nih. Mesok. Sekarang nih, songah, umurnya di dia. Jangan, Pak, jangan. Lah, aku. Oleh, oleh, oleh. Oh, gitu. Orang, orang. Mungkin benar. Sing solah? Engkén solah. Undang, undang, undang. Itu solah boleh. Anu, gitu. Hari akéh nak nonton. Hebat, luar biasa. Padahal Banjar nak kota, pusat kota di Bali. Tapi kari nyungkemin, kari seneng kén drama gong luar biasa, semeton titiang ring Banjar. Hebat sareng sami. Suksma pramana, punapi kabar semeton titiang sareng sami, Banjar becik? Aduh, sing nyak kompak. Punapi kabar sareng sami, becik? Ini lah becik butuh. Ayo, ayo. Woi, maselip ya, mai sing ngerti. Sing kali ini jam 6.30, jam 7 belum mulai. Kali ini sing ngerti sepi. Dagangan sering metakon, dagangan-dagangan nak jauh, bukan yang senawan. Bapak payu dramanya, payu. Ulih yang penonton serba rame, mula dasar, mula seni. Nyén sing nawang, panjak Trisakti Pura Dalem, panjak Ratu Ayu, mula seni-seni. Apalagi panjak kangin, konyang setelan. PKK setelan, ada kopi setelan. Pahit, pahit, konyang. Sap nyanyi mulu pengen. Jadi yang ada penonton saja ewah, apalagi drama gong. Semakin ada drama, semakin sing ada balik, biasanya gitu. Akhirnya kesian rame nak balik hebat. Dari kota Jumatnya di Bangli sing ada nguku nih gini-gini. Kan dari désa Bangli kan sing nawang. Rupa landang tiang adang prémbon, prémbon ajak lima, ada nonton ajak pat. Mangku lanang mau fungsi kliang pecalang. Sakit hati di terino. Makanya depok yang ini makanya hebat bangsing orang kan ajak Bali. Ngiring ajegang seni dan budaya Bali, tapi yang drama kok sing kayak ngupak, sing kayak membalik sama dengan pocol. Ada paling utama. Jadi ini penabuh yang luar biasa, penonton hebat, sound systemnya keren. Ini baru persiapan begitu matang. Langsung pocol atau raya. Dekorasi mantap. WC parfumnya hebat. Keren luar biasa. Terutama WC di kiri. Belum itu di panjar WC-nya. Ganti yang di kiri, wih, hebat bersih. Karena ada sang yang kamu menyelepit batu. Kepuluh itu siapa? Orang kecut sing mangsit sing. Bahkan nak cara jani nak bingung kén saja kén sing. Cara jani bediang nak agak-agakan beli nak drama nak niki wau boleh tiang informasi ring tiang niki semeton tiang ring Panjer drama niki kanti jam 7 semengan. Yén dia mau pamit kena dosa. Madenda puni. Makanya niki takon tiang wau dan semeton tiang Sumina, Adi Lolot, aku lagi hebat mendukung seni-seni Bali. Orang dia ada kayak ini bingung ada drama terus dan sini. Tapi semakin terus, tapi semakin demen. Nama terus tidak. Nah, nah. Wih, ben aku. Boleh dia bisa masalah. Ya. Ada pergi nama jepit. Kepala nih, kampung ya lampu. Yang saru sing depok kapo. Haluan nih. Awak selem di gelapin udah. Nonton rame. Engken paling di tumben ke kota berbeda soleh-soleh. Di Bangli mara dingin, di Bangli mara gesik. Ini nak kebus. Udah tinggal nganggon kaos kaki, nganggon baju kulit. Di Bangli mara dingin, ini nak kebus. Udah nganggon Kén kaos kaki, kén baju kulit. Bener apa? Sing napi kulit benah. Beh, yén cai menyelehkan timpal, meleleh memanten, cai. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bungut asan sih. Nih. Cai aja kanti alit-alit, pesaut lu nih pergi lén-lén. Banyak ajak Bali ini harus dia tepuk, sedang kemudian ya harus orang Om Swastiastu. Iya, ya tepuk. Pernah. Sedang kemudian ya. Pas. Harus orang Om Swastiastu. Oh, iya. Banyak ajak Bali. Cocok. Udah cocok. Yani jangan jaga. Om Swastiastu. Jangan, jangan. Lebang, lebang. Lebang. Oh. Ya, lebang kan setengah basah, setengah kering, ya. Maksudnya? Celana basah, kepala kering lah. Dia ngawang orang Om Swastiastu. Oh. Anak ngabut sepeda motor, ada Om Swastiastu. Oh, sih, Om Swastiastu nak tulung. Oh, sing tadi ngawang. Sing ada, ada tongos. Oh, tongos. Nah. Oke. Dia ngawang orang Om Swastiastu, nak menyo ada Om Swastiastu. Engken awang julung, Oke, artinya mulai cita-citamu di bidang jadi pemain drama. Liu nak menakon, ada ibu-ibu, ada pemuda, menakon. Cing. Man, perak cita-citamu di bidang jadi apa? Saya jadi pemain drama, saya jadi pragina. Saya udah sekat iwan lo jane. Hah? Tadi pragina menggadai ke pemain. Bener. Yang sing tercapai cita-citanya. Oh, sing jadi ini cita-citanya. Sing. Oh, tadi dokter. Ah, sing dadi dokter. Oh, dadi polisi. Cang keluarga polisi, ya. Maksudnya? Bapan cang Kapolda. Wih. Dadong cang Polwan. Hah? Bapan cang Kapolres. Wih, berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Men, perak yang polisi udah kayaknya. Aku polisi, cang aja yang polisi. Saya cang maling. Ngawang-ngawang di banjar mulai perak yang polisi. Men, sini, men, bapan sini polisi. Polisi. Mémé polwan. Polwan. Bekak polisi. Polisi. Dadong polisi. Polisi. Berarti perak keluarga polisi. Keluarga polisi. Men, ada yang polisi udah sini. Aku beli cara yang polisi. Lain cara maling. Sing maksud jangan cita-citanya ujang sing nyak aliang dari lamaran polisi gitu. Nah, itu nak ngomong hati-hatilah di bicara zaman sekarang. Ais. Oh, sing lagi ngawang. Sing hobi. Oh, mana hobinya dia, Bu? Tadi pecalang. Oh, dadi pecalang? Ah. Dia luwung di pecalang. Iya, dadi pecalang, Bang Dawan sih. Ah. Saput sing beli. Hah? Kaman sing beli. Hah? Udang sing beli. Oh, ada sing beli? Adat nih ya. Oh, adatnya beli ya. Oh. Dawan sih adat. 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 A. A. Agama ini melani lagu agama Hindu. T. Restu ini lan jalana. A. Awi ini melani. T. Tinjakan. Dawan ini awi ini pang sing bumi panjer. Iya. Benar, calon pecalang dua. Lakon kini. Iya. Dadi pecalang cang dites mesti lulus. Oh, pecalang mesti tes. Mesti tes di Oh, ada ini mesti tes. Mesti. Oh. Di tokir-tokir itu. Patuhin. Mesti lulus. Oh, mesti gitu. Oh. Ah, coba jadi pelatih. Pelatih? Ah, jangan jadi pecalang. Bener. Harus sing mana? Bener. Jadi pelatih begitu. Oh, gitu bunyinya ini latih kok. Siap, Bro. Ijo oyong. Ijo oyong ini. Men siap, gitu. Siap dan baris. Oh, siap. Ini pantas mesti lulus sama lengah. Ulang, ulang, ulang. Siap, Bro. Oh, ada mesti kas-kas kes-kes. Itu mesti siap, mesti siap. Ini kas kes-kes. Siap, Bro. Lencang, lupa, Bro. Tegak, Bro. Hah? Tegak, Bro. Istirahat di kebun. Gerak. Tegak maju. Jalan. Ada pecalang gelem-geleman gitu. Sang beli apa kemenangan beli? Oke. Ada nggak istilah? Semoyong itu milu gitu. Ah, iya, tadi pecalang tuh. Ada singkatan. Ah, oh, iya. Oh, bin mesuang gitu. Oh, tuh, lepri, lepri. Ya, lepri. Tuh. Ini makan pring-pringan. Tadi pring-pringan, lepri, ini pring-pringan. Tadi mau nenek. Iya. Ada lepri. Oh, karena bunyinya pring. Oh. Ini model. Jani ini tatkala jani bakal nyepi. Hah? Betara makejang, kedut bakal megis. Bener. Pecalang ngatur. Hah? Sesunan ini, hah? Bali Agung, mundur. Mundur, Betara mundur. Betara milu mundur, ané mundur, mundur aja lah Betara mundur. Ané mundur, mundur. Men? Betara ini, jadi sampai motor. Bisa ada Betara sampai motor nih, ngaé-ngaé gitu. Ah. Sesunan ini dalam lagi. Usah bagi Bali Agung terakhir. Oh. Nyanan ibu dale. Bener. Betara Bali Agung sedumun. Oh. Bapak itu kar meninggi masanakan makejang, Pak. Oh, pang sing matulak wali. Oh, yén misalnya contoh dari pecalang jadi mumpung aba lepri. Ada nak nyebrang di Pura Dalem Panjer, ini kan jalan nyebrang. Boleh nyebrang. Boleh, boleh kau kelanginan. Ah. Nyebrang, nyebrang, nyebrang. Oh, betul ini artinya. Jalan, jalan, jalan. Oh. Jalan, stop, di kaki stop. Oh. Jalan, ada yang jahit. Aman ada nak pacang cegek di pagar ke nyebrang ke Pura Dalem kayak jalan. Dengar ya, dengar. Udah nomor HP ini, Jon. Ah! Dia ada pecalang gitu. Oh, kan banyak ini. Misalnya ada nak dadong-dadong nyebrang di Pura Banjar kayak cara. Ah. Dengarin, jangan dengarin. Ini pantes sing lulus di pecalang, ada pecalang milih gitu. Itu sangat cang sing kanggo. Oh, sing kanggo. Jani kéné ngujang. Kanggo ada di. Bener. Ini lah nyaman. Bener. Jani kaokin nyaman itu. Di Pedro kaokin. Pedro, Pak. Nah, ada aja. Bener, bener, bener. Bro. Udah pengen dia. Ayo. Diam, diam. Nah. Bro. Udah dua pun apa? Dan sedih san soling. Nak modalin, nak puja wali, lapas pelawatan. Udah magamel menék dia. Berkawang ni pas tuang tiba jamu. Tabuh apa adané? Tabuh angklung. Yén tabuh angklung, bu jelas tabuh bangké. Tabuh bangké. Ané jani ada apa né? Drama gong. Drama gong. Bener. Drama gong misi bangké apa sih? Drama gong biasané sing misi bangké, tapi khusus di banjar drama gong jadi misi calon bangké. Calon bangké. Orin panitiané, nggih. Mani puan kali drama gong. Hah? Bangké ngadokang bangké. Mai ke banjar. Ngomong di peliwatan, eh, penabuh bangsat itu. Tapi timpal saya Bang Muni maksud sini kayak gini, maksudnya kayak gini. Maksud saya? Aman sing terima saya Bang Muni, dia timpal saya Bang Muni. Timpal jelas. Saya nggak timpal. Saya nggak timpal. Yang saya itu pertama ada drama yang resah, so. Udah, saya ada. Awak. Anda dan saya sangat berbeda. Anda manusia, saya pun juga manusia. Pemikiran Anda sama, tapi latar belakang sangat berbeda. Masyarakat Banjar masih antusias menampilkan, mengundang apa itu? Kebudayaan seni Bali, drama gong. Penampilan, cai jelema di drone masih masyarakat antusias menunggu penampilan legendnya. Di banjar kan bangké menepuk tangan. Lu hebat. Apa lagi? Sing, itu nih gitu, sing gitu, Mah? Nak kerja sama. Nyin lagi paling takon, cang lagi paling. Lagi paling. Cang oleh makamel. Oh, cai oleh makamel. Eh, teko mai. Teko mai. Pengiring jadi drama gong. Cang penari. Mengiring. Ada tabuh. Benar. Banyak kegiatan kata keiring dalam penampilan. Tiga. Tiga. Benar. Cai ngelah timpal sombong. Sombong aja. Mai ke banjar. Hah? Dia ngajak. Ya, itu. Di mobil cangé. Aduh, iya, orang nyemput. Ya, cai ngelah timpal. Iya, orang nyemput. Lék-lék di mobil cangé bareng. Péh, lén beci bareng di mobil cangé. Di muka, di muka. Nyéder, menyesal batis. Cang di garase medem nih. Karena tahu rasa hormat pada orang tua. Bagaimanapun, saya dikatakan tidak bisa menyelesaikan. Bagaimana kita, Bu? Harus kita igalin. Boleh kita sama. Yang cang agat nih semeton Banjar masih tetap kental dengan penampilan drama gong. Lelang itu, kemudian orang bangké, lihat, undang. Jangan takut, bari kuat ada di Banjar. Dia terus larang. Né ombak né nah. Aku ada léak di panjang, né bama. Sombong sih ngomong. Sing sombong, mula akui penggemar di panjar itu liu. Boh, apalagi ibu-ibu PKK. PKK. Tuniang pekak wédang, napi-napi dah. Dan napi ada amat dah. Ini lah kalau ibu né baju barak. Apa ibu baru, ibu baju barak? Ibu baju barak, baru ketemu Pétruk kesiam ibu. Waduh, kok Pétruk? Jangan mobilnya cuma HP, ayo kita selfie. Langsung siaran langsung ibu live, live di TikTok. Halo guys, ini sama Kak Pétruk di Pura Dalem Panjer. Ternyata Kak Pétruk tuh hidup. Kak Pétruk kemarin cuma mulai hebat. Tuh, nang orang gitu. BKKD Panjer mula jegég-jegég. Jegég-jegég. Pepayas doang-doang. Biasa. Parfum ini. Wah, ini bersih-bersih. Bersih. Harusnya cilak harus. Hah? Lak harusnya. Lak, ya? Adi bani coba lak. Adi kedua. Ini sing nama Pétruk. Legendaris artis tertinggi di Bali, pelawak tertinggi di Bali. Adi duit sih kan bersih. Makanya yang ngalih kurang ini kita pilih pacaran PKK di Panjer. Harus cocok. Undangan dua hari nangkan, baturan dua hari nangkan, sing cara kurangan sini lupa. Jajan kurangan cara. Lelak-lelak nanti. Sing ada potongan. Benar. Kén bangkiang. Benar. Kén nyonyo. Kén baong. Jelas, tuh. Ini tuh, dia jangan orang udah tersinggung atau ini. Jangan. Mumpung aturan ayah. Benar. Yang tekuling aturan ayah ini kan boleh ke Bangli. Ben Bangli semangat yang punya. Tadi itu. Yang kuliah kurang. Kuliah, kan mesti bengong. Gua jangan artis. Benar. Karena sing cocok. Sing cocok. Saya dari cang. Men. Kuliah. Cang apa? Mula ngomong. Adi mula ngomong iki. Apa kuliah? Tinggal mulia kan? Ada yang malu tuh mulia. Adi gitu. Jangan nyentanu kamu. Cang ketiga kamu. Oke. Untuk kedua. Yén cang ulian marang di rumah. Bisa di tong sampah, ya kan, boleh. Mula ngomong, mesti tahu. Bagaimana berbicara, boleh. Saya punya istri, pendamping. Ampura dilakukan ibu jeroné itu. Ibu jeroné itu, mari saya kurangan saya untuk bekerja. Oh, ibu jero itu. Ya, tidak ada masalah. Bagaimanapun jelek, saya punya istri, itu adalah istri saya, pendamping seorang legend yang cantik. Memberikan support pada suami dong. Nyaruang. Nyaruang. Ketawa, karena sangat sanggup bodoh dalam banyak. Ada itu. Apalagi yang ini magentos anyar. Masyarakat Pasupaté itu aja maju, tangan. Aduh. Ini nggak usah bohong, tuh, masih kalau ini. Oh, cabang yang hebat. Jelas, kemudian konyak, ini jegég-jegég, ibu-ibu konyak, kok, ya, sih, wih, foto, foto, foto. Jangan di ujung, udah sama semua. Ada yang cicing rabies. Bilangnya. Men, jelas. Ujang nih gini-gini, jangan foto, kulit keriput ini. Kulit keriput? Benar. Renang wanita. Mungkin sing mula ngapa sabukan Bali sing mungkin. Bedege ngomong terlalu kuno, anak punya prinsip. Bukan karena sesabukan, bukan karena ngapa lengis. Yang penting kita punya manusia, punya pemikiran. Kalau cewek-cewek pegat tuh, Hah? Kan hanya bermodalkan 1 rupiah saja, Hah? Datang ke Panjer untuk menghibur masyarakat penonton malam hari ini. Pak, sangka cewek-ceweknya, Pak. 1 huruf P itu. Iya. Oh, jak P itu kan orang. Benar. Oh, bagaimana yang kau berani main? Si Supino. Hah? Si Dolon. Benar. Seret, ada cewek lewat. P. Di pompa P. Tabrak motor payu, cang cewek SMA. Pas ngawak, nomor teori apa orang? Sing ketiga, men maksudnya satu huruf dah, lah, modal P itu enak. Nggih. Lihat cewek, maaf, ampura ring istri-istri. Wewidangan jangan panjang, sampunang bincang di kamu. Meremehkan, melecehkan komunitas, tidak ada, no way. Oh, satu huruf kan, satu huruf? Hah? Angkal bukan cewek dekat. Halo, Pedro. Modal cang. Halo, cewek. Modal saya P. P. Pendekatan lebih awal. Jangan main. Oh, pendekatan. Pendekatan. Banyak banget. Tawang situasi. Oh, yang suba pendekatan. Pendekatan kalau sudah kita kuasai, daerah dengan P. Apa dong? Mara kan pacaran. Manusia hidup apa? Oh, pacaran. Pacaran. Benar. Yang suba nak cewek dekat dipanggil pacaran. Pacaran, udah dekat kuasai, tembak dengan P. Apa tuh? Apalagi? Apa? Cuma perkawinan. Ajak nganten. Benar. Oh. Cinta sama cinta. Oh, P perkawinan. Ya, kan? Oh, ini nganten sing, nganten, nganten. Tembak dengan P. Apa? Perkosa. Habis, kita apa, habis, apa, habis, apa? Ini apa tadi perkosa? Ini, ini. Wong di kota, orang di pusat kota, orang yang terdidik, intelektualitas tinggi kok ya. Ada yang di rumah sini desa kok. Ini zaman jani nak luh dari perkosa sih. Kalau kan ci rakyat jenderal boleh hukum. Awak zaman jani, zaman jani sebelah kritis, lah ngomongnya nak luh perkosa. Yang pun tidak luh perkosa, tembak dengan P. Polisi. Lawan hukum. Yang pun di polisi ngoyong, tembak dengan P. Penjara. Penjara ci ngoyong. Makan ci sing enak, tidur ci sing enak, lantas ci ngereres terus. Dasar ngereres di penjara, tembak dengan P. Apa itu? Pengabenan. Langsung SDT panjar kangin pengamal, dung, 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 ngayah ke Bangli, dung, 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 macet jalan di Bangli. Wénten napi, Pak? Di Bangli macet, wénten pengabenan. Sira mati, IP. Petruk. Wuh. Bungut perkosa bungut ngawak. Ya. Jelas sih ngomong. Jelas. Legend ke tidak ngomong. Tumben ke banjar ada ngigel, amun tu makelon ada ngigel. Yang mati IP, P-nya P terus. Tuh ada nasi kotak di belakang. Ada. Kita semeton banjar. Benar. Tuh ama. Gecang deh ini yang begini. Sombong saya. Lemah di telun, lebihan pedal kena tuh. Petruk mati. Jadi ngomong, jangan takut. Cai jelema tulung, gedé paling sini, cai jelema tulung. Cai jelema tulung. Ngidang nak tua, masyarakat yang menilai. Ngidang nak tua. Ya, jangan jelema tua, ngai cai. Molah sang idang. Adi liu, adi liu. Yang penting kan arah. Ya, santine punya, punya ngawang. Punya yang ini punya yang bumi ketat, ini bumi tertib, ini punya manulolot udah arah punya. Wéh, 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 nyekin mau galok kan. Jangan. Wéh. Wagung pulas itu duduk. Wagung bongkosa. Duduk. Ini ngawang ini, wéh. Bijak ngawang pulas. Yang dong itu ngampi. Menurut aku, Wagung mau kolam, bakat pulas, jangan pulas. Oh iya, pulas. Mau kolam. Oke. Jangan lagi, Yud. Tidak, Yud. Begitu? Ajak nak rangsang-rangsangan buduh-buduhan. Benar. Yes, ni ngomong ni. Angin kau. Bisa tersinggung ni. Raga nengkik-nengkik, dan dua saya kawan, aku juga tersinggung. Oh, pasti tersinggung? Benar. Siap pakai aku. Asal ada ngomong-ngomong soleh-soleh di luar. Ini di puri, ada lawan. Oke, oke. Di puri tuh ada lawan. Siap, siap. Itu ajak dulu harus kompak dari. Oh, banyak aku di bawah. Kompak kalau pada saat. Benar. Oh, itu tadi yakin. Benar. Apa keperebutin? Nah. Awak penting. Rakyat, jadi kenapa-kenapa, udah kami menjaga. Nah. Bang, anu, Dul, kita salah. Nah. Oh, pinggir, pinggir. Awas, awas aja dulu. Awas, awas aja. Aduh, kolone. Eh, jelema ci. cengeng, lo, lo. Wéh. Aduh, ngawang-ngawang ati nani ngomong. Hah? Duh. Nyén ci? Hah? Adi nyén? Men ci nyén. Wéh, ci ngawang-ngawang ci ngomong nah. Adi ngawang-ngawang, cang jak lu parekan ci selak éwong ngomong nyén. Cicing ibu, cicing ibu. Konyol, ci sing ngawang lebah terus ci ngomong. Adi kok, wéh, lu macam-macam. Né ajak lu parekan puri. Wéh, nyén ci? Men ci nyén? Cang Gusti Cina. Nyolek-nyolek bungut cing mang leksek, petang lemah, nyén mang ci. Nah. Awas tas bona. Nah. Nyén ci, blok ci. Oh, waduh. Nyén aja ci, blok. Wah, kok gitu? Oh iya, Bang Ci, awas tas bona, awas, awas tas bona. Cak, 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 tas bona, cak, ina. Nyén jaga bakalan. Waduh, nah, ulung aja ya. Awas tas bona. Hui. Boné nu dini. Dija ada jelema mabos sera pengit. Asal ada mabos sera pengit dini dia. Wih, dadi lah nyanyo no. Wah, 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 wanenyo, wanenyo. Wih, pulas. Bangké disebut jadi nah. Wih, ci bangké disebut jadi nah. Pasti apa? Sekali-sekali bangun boné, sekali-sekali bangun boné. Nih, lagi. Ampunang, ampunang terus kita mulai asam uratné kambuh. Awak ci cang sanandang srendeng, ajak ci naik-naik jauh. Iki, iki. Oh, jadi. Ampunang, lupa-lupa. Mikir takut pikiran, Bos. Wéh, wéh, wéh. Mari aja ke sini. Mancok kan sebenarnya. Aduh, aduh, aduh. Malah dadi ratu ngaé gedé gerak. Tolong. Kenalan lu, kenalan dulu, kenalan lu. Mana sih, Dok? Mikro, mikro lu paling lunas. Mana? Ya. Mancok kan banyak. Tadi galak tuh. Bawang Cina. Oh. Bawang Cina. Nek. Nek. Jadi mumpung sing ada. Kenapa, kenapa? Éh, ayo. Jadi saya cuma pulang. Éh, itu dulu. Macam-macam keris lain tuh, keris lain, bro. Ya, ada, ada. Apa? Éh, bantu. Ini aku petatu dong. Ada, ayo, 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 ayo. Ada. Aduh, uluk-uluk raja nih. Parangan buduh nih raja ini mengong. Siapa? Woi! Asuk, asuk, asuk ini ya. Aduh, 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 aduh. Adéng, adéng. Adéng. Yang usuk nah, ya. Yang ini, yang, yang, yang. Aduh, aduh, aduh. Eh, sakit gedé gue. Kita ini sakit gedé. Yang ini. Nggih. Aduh, aduh, ba, ba, ba. Nah, nah. Dah, adéng, dah, adéng. Wah. Sugro, ngawang. Tapi, nah. Kawan kita bayu jajene aja aja. Aduh, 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 tolong dulu. Bebas. Aduh, aduh. Ngeyeng, ngeyeng, jangan ngeyeng. Engkén iki, ada kan layangan pegang. Nah, nah, engkén iki. Aduh. Main. Oh, wénten. Napi wénten, napi wénten. Anu, penting, penting. Nggih, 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 nggih. Da geradak geruduk. Nggih. Nyén geradak geruduk, ya kalulung. Hah? Nyén geradak geruduk, geruduk. Oh, wénten. Mau, angkala da cang ajak mlaib-mlaib, cang bayun cang cedek. Oke. Dua sing ngalah. Eh, alih apa yang? Iya, oke. Oh, iya, ada yang itu di taman. Oh, di taman. Dia ngenak pelan, nah. Oke. Dia cing ngenak pelan, nangkilin adin yang ngenak menceng, bungutnya menceng. Oh. Bes-bes bungut cingnya. Oke. Oh. Nah, nah. Ini yang ada. Udah, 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 udah. Ya, ya, udah. Bangun, bangun, bangun.